En zoals de Veerter al aangekündigt, hab ich noch ein weiteres Stückchen mitgebracht, wat ich auch in dieselbe Reihe bringen kann. Also Vogelschete heescht dat. Bevör ein Kirmes da is, muss natürlich eens der Vogel geschote wäre. Und auch dat hab ich einfach, so wie dat in Isenbrook passeert, noch eens so fastgehalte, damit dat auch für die Nachwelt und in uns Festschriften und sonst wo fastgehalte is. Jedes Jahr um Himmelfahrtsdag, also Christi Himmelfahrt, jeet et de Vogel an de Kraag. Geschote wird mennige Kugel op de hotere Vogel. Mennige scheete links of rechts daneve. Ennige denke, ich sal em noch ene geve. Mer het duurt doch sienen Tied, ehr der Vogel is de Vlögele quiet. De Middig wird an de Vogelstang verbrach und mit Spanning op de nüje Köning gewach. Und es van de Vogel nit mehr völ hingt, mennig Fromisch van een Been op det anger springt. Op ens is et denn so wied, de Vogel is auch het letzte Stöckske quiet. Inne schuurt het gievene Paaf und de Rest van de Vogel kump eraaf. Allemol laote se de nüje Köning hoog leve. Bie sich heem darf her auch ene geve. Een Johr kann de Köning nu amteere und sich de Lü mit sien Königin präsenteere. Vielen Dank.